Mhlolo wami Sibusiso, ngidlula ngungangilotshisi ngokwezandla, songilotshisa wena ndlebe zakho yetshe. Uyavuka msanami? Arhamani, ngiphaphamile nami. Yazenzani, ngiba uyokunikela baka-Anothi isikhiye ne ungitshele bona ngikhohliwe mina ukuthi ungilekise ukuthi ngize nemodere, ngisale ngeza ne-Land Cruiser ngoba ngikhumbula nasesengifike eplasini. Awu, uyazi musi kwamanakho kunemodere eziningi, kula yikho into esinganayo manje. Ngithe jama ngithathe no-drive ukhona abalethe ikoloyi le, mina ngize ngeyami ya, ngize ngechibe khona namhlanje. Khambani, khambani ya, ungibizele abantwana bakaSpilman, ngiwakaSpilman loyane wamafinyini wongo kamakhelwane, ebiza loya kaSpilman, bazoku-aflya, bazokuhlisa igrosara leyo ke nje ya. And ibhege ka-Anotheni ningayibeki ngekamrweni lenu ne, niyibeke ngakuncaye ngoba ngikhe ngathi kungconywana ekheni wakubila amaphela khulu tot besithwala amaphela ngephutha sibele nawo kwami ya. Nizeni ngongongo nakuvalwa iinkolo lapha nizongikweriyela ya, ziyavalwa iinkolo, nizeni nizongikweriyela le kwami eSunninghill ne. Jama ngiyobona umakho ngikhaya. Namholozi mncayethu, lotshani. Uyaphapha mamncayi? Hey, angisakwazi wonguye lo. Ngiyezwa mani ukuthi Jay-Z bengidlulela nje, ngizwile basho unachigwana ukwakho. Abasengiza kamahemhem basho ngiyomyezanela. Ongazake khe kangikhulumise ngiyani uyeza yinelo he chomnana. Asazi. Nathombeni. Akwani mntwana kwethu, uyavuka? Ahamani kuhle. Kuhle akufanike wena uthe net nawe ndako wacala uburotshwana. Awu, umharibo omncane lo yena to nokho awakufani, yazi akufani, uyazamazama nakho ayinto leyangiyo le uvuswa ngudlambili msini amatrogo okuthoma lawa athengako lawa indoda kwami. Ah, msi umndeni lo ujame nje mamandla kadlambili ya. Ah, engize ngethiwe khona mhla lisani mani indaba ukuthi nizame ukukrema imodiri zakwami, angekhe naziceda kwami, mina ngiyazilibala msezinye ukuthi ngeza kwami ya. Ngithokoza nedweni ukuthi akufani uburotshana usabucalacala, uyabona, mara eyi naye uzobonela abentwana mani khoba mcala. Iye, vane ngizwe kuthiwa batsho indoda uhle bendoda ziinkomo zayo, udlambili ngikho kokubili etsho mna ngavusiseka na isinatla sendoda into nesithunzi nayifika kuzwakale ey ngetshetsana. Akho msindoda wami ihle khulu, ibe yihle ijamo, ibe yihle izenzo yeyi iya. Yenzani-ke lapha, nginiphathela izinto ne. Umtshela kulungisela awukazongibatha so ya, umtshela kulungisela umharabo ne angiyithandi.